Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Zahid Abdullah, ajunan Kiai Haji Rahman Soleh, ajunan Kiai Haji Wadi, Kiai Abu Hazm, Kiai Mawardi, Kiai Muzammil, bân sadhâjâ ghuru, sadhâjâ para kiai sè ampon alèngghi nyo'on sapora. Dan ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara khusus pemangku Dhisa Katol Tèmor beserta jajaran. Sohibud da'wah wa sohibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Mat Hori sakeluarga. Sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi 1000 arè dâri wafatèpon almarhum Haji Sarmadin. Bân tantona sadhâjâ almarhumin almarhumat dâri kaluwargana Bapak Mat Hori sè ampon sèdhâ, jhughân kaluwarga kaulâ ajunan sè ampon adhingghâl omor kalabân parpangghiyân mangkèn, samoghâ'â sareng Allah padâ èpasalamet, padâ èpabhâjhrâ. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn sareng Allah ètakdir apangghi apolong. Dâlem kabâdâ'ân sehat, langkong-langkong kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn ka'dinto alako to'at. Samoghâ'â apangghi alèngghina kaulâ ajunan bânnè coma è Katol Tèmor, mandhâr pagghuna apolong, mandhâr pagghuna asareng sampè' dâ' ka sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep, samoghâ'â kaulâ bân ajunan èpamaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz toman madhâpa' è dhâlem sèttong dhâbuèpon, "Innama khuliqtum lil abadi wa innama tanqiluna min darin ila dar." Manossa ka'dinto sareng Allah aslina bânnè Kèng èpatadâ'â, bânnè èpasèdhâ, tapè kèng èpangallè dâri sèttong alam dâ' ka alam sè laèn, dâ' ka sèttong tempat èpinda dâ' ka tempat sè laèn. Dhâddhi matè nèka ngallèna alam, dâri sèttong alam èallè dâ' ka alam sè laèn. Erroh ka'dinto lo' matè, hadirin. Dhâddhi erroh ka'dinto adâ' matèna. Sè matè ka'dinto coma bhâdhân, bhâdhân nèka rosak, bhâdhân nèka sè ancor. Mon erroh ka'dinto tadâ' matèna. Pas bâdâ orèng atanya ka Tol Tèmor, "Iyâ, mon erroh jiyâ ta' tè-matè, berarti padâ bân Ghustè Allah. Allah ta' tè-matè, erroh ta' tè-matè." Hadirin, bâdâ bhârâng ka'dinto lakar ta' sèdhâ. Bâdâ bhârâng nèka lo' èpasèdhâ. Dhâddhi bhidhâ. Bhârâng ta' sèdhâ bân lo' èpasèdhâ nèka ta' padâ, ghi. Mon Allah nèka lakar ta' sèdhâ. Mon erroh nèka kèng ta' èpasèdhâ sareng ajunanèpon Ghustè. Jelas-jelas. Dhâddhi erroh nèka langgeng kèng kalabân kasokanna Allah. Nèka ca'èpon ulama tauhid sè partama. Sè nomer duwâ', erroh nèka qabilun lil halak, narèma karosak, bisa matè. Sementara Allah nèka bhunten, hadirin. Dhâddhi, sowarghâ, naraka. Cè' Qur'an dhâbuwâghi, "Khalidina fiha abada." Manossa nèka maso' sowarghâ, khalidina, langgeng, abada, ghi' salanjhângnga. Lha, mon sowarghâ langgeng salanjhângnga, berarti sowarghâ padâ bân Allah, berarti. Allah langgeng, sowarghâ langgeng. Laèn. Sowarghâ nèka èpalanggeng bi' Ghustè Allah. Dhâddhi padâ bân erroh nèka, kèng bi' Allah ta' èpamatè. Sementara sèpatta erroh, qabilun lil halak, bisa matè, hadirin. Sementara sowarghâ, qabilun lil halak, bisa rosak, kèng bi' Allah èkasokanè ta' rosak, akhèrra erroh bân sowarghâ nèka bisa tadâ' bunto'ong, bisa langgeng jhughân kalabân kasokanna Ghustè Allah. Jelas, jelas, sih? Dhâddhi, sowarghâ langgeng, Allah langgeng. Coman langgengnga sowarghâ bân langgeng Allah nèka ta' padâ, karna sowarghâ nèka langgeng kèng èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' Allah sè èpalanggeng. Padâ bân erroh nèka. Sowarghâ nèka bisa rosak, erroh nèka bisa rosak, tapè bi' Allah ta' èparosak. Sementara Allah nèka bhunten, ta' rosak. Lakar kullu syai'in halikun illa wajhah, ay qabilun lil halak. Salaèn Allah ka'dinto pastè narèma rosak, hadirin. Kecuali Allah nèka ta' narèma rosak. Allah nèka tadâ' rosagghâ, Allah nèka tadâ' sèdhâna. Jelas, jelas, ghi? Dhâddhi, erroh ka'dinto kèng èallè dhâri sèttong alam ka alam sè laèn. Mangkèn ghulâ bân ajunan asambhung. Erroh bân jasad nèka apolong. Matè, erroh bân bhâdhân nèka èpèsa polè sareng Allah. Akhèrra kennengnganna èpalaèn. Sè erroh èsabâ' ka alam kobhur, sè bhâdhân èsabâ' ka dhâlem kobhur. Laèn, dhâlem kobhur bân alam kobhur nèka ta' padâ, hadirin. Mon dhâlem kobhur nèka ghi' ka tol tèmor, padâ alamma bân ghulâ sampèyan. Dhâddhi, mon kobhurân nèka alamma padâ bân sè odi' nèka. Coma bhidhâna sè odi' è attassa tana, sè matè è dhâlem tana. Erroh nèka èsabâ' ka alam kobhur. È ka'emma alam kobhur? La, alam kobhur nèka laèn bân kaulâ ajunan, ta' padâ. Odi' tapè al-hayatul barzakhiyah, ca'èpon As-Sayyid Muhammad. Odi' tapè kaodi'anna ta' padâ bân odi'na kaulâ ajunan. Napa bhidhâna? Nomer sèttong. Erroh sè bâdâ è alam kobhur nèka onèng dâ' sadhâjâ sè bâdâ è alam dhunnya. Ghulâ bân ajunan sè bâdâ è alam dhunnya ta' onèng ka sè bâdâ è alam erroh. Marèna bân sampèyan nèngalè TV, sampèyan mon nèngalè TV bherrita'an è Jakarta, sampèyan onèng ka sè è Jakarta, kèng rèng Jakarta lo' tao ka Katol Tèmor. Orèng è alam kobhur nèka onèng kabbhi dâ' ka sè odi' nèka. Onèng, mangkana ajunan mon entar ka kobhurân bi' Kanjeng Nabi èpakon ngolok salam, kan? Mon lèbât è kobhurân èpakon ngolok salam. Mè' èpakon ngolok salam? Karna erroh sè bâdâ è alam kobhur nèka onèng jâ' bhâdhânna èoloki salam bi' sampèyan. Erroh nèka ajâwâb. "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Èpakon maos sanèka. Mon ta' onèng ca' Arab, ta' osa jâ-ngajâ ca' Arab, tako' teppa' kaduwâna Petra sè èbâca. Tèghâl, mon ta' onèng ca' Arab, ta' osa, "Assalamualaikum ya dara," empon langsung, "Assalamualaikum, Ka' Misnaji," padâ. Mungkin sanèka. Lèbât è kobhurrâ Ka' Misnaji, langsung kan, "Assalamualaikum, Ka' Misnaji." Ka' Misnaji sè bâdâ è dâlem kobhur nèka ajâwâb. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yarudduhu." Orèng sè matè nèka ajâwâb, "Kèng sampèyan ta' mèreng." Dhing sampèyan èpèreng bi' alam kobhur, kèng sè dâri alam kobhur ta' èpèreng bi' sampèyan. Padâ bân debat cawapres dhi' bâri' sè adebat è Jakarta èpangghi kabbhi bi' sampèyan. Sampèyan nèngghu bal-balan, sowarana è lapangan bal-balan kassa' èkèdhing kabbhi bi' sampèyan. Kèng sampèyan, "Adhu, korang dâ' iyâ ta' èkèdhing bi' sè è kassa'." Adhu, pa' ta' èoper yâ, cè', la, sè dhing sampèyan sè ta' dâpa'. Mon sè è dâlem TV dâpa' ka sampèyan, kèng sè dhing sampèyan ta' maso' ka dâlem. Jelas, kan? Dhâddhi, salamma sampèyan dâpa' ka alam erroh, wa yarudduhu. Erroh nèka ajâwâb ka salamma sampèyan. Ajâwâb, "Kèng sampèyan ta' mèreng, ghulâ bân sampèyan ta' ngèdhing." Yâ, ontong ta' ngèdhing, Ka'. Mon pas ngèdhing, insyaallah cècèr makè sandal sampèyan. Mon pas ka kobhurân, "Assalamualaikum ya dar." "Waalaikum." Oh, ta' osa sampèyan makè Kholil Yasin. Dhâddhi, alam erroh ka'dinto, hadirin, alam laèn. Bhidhâna sè è alam dhunnya nèka paddhâng kabbhi ka alam erroh. Mangkèn Pak Mathori abâdâ'aghi acara nè. Mangkèn Pak Mathori abâdâ'aghi acara. Nèka Bapak Sarmadin nèka lho. Sè mangkèn iyâ Kholil. Èngghi nèka. Pak Sarmadin lerres. Hah? Oh, èngghi nèka. Nèka sè sèdhâ. Enjâ'. Èko bilâ almarhum kabbhi, bi'. Oh, nèka Pak ghântheng nga' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn nè, sadhâjâ sè èkalako bi' Pak Mathori è ka'anto bân kalowarghâna almarhum Bapak Haji Sarmadin nèka onèng kabbhi, hadirin. Sadhâjâ napa saos. Ca'èpon sèra nèka, bâdâ sèttong kètab nyamana kètab Ziyaratu li Alam Barzah. Sè nolès kètab nèka Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Neng kètab nèka èkabâlâ, hadirin. Napa-napa polè karo sè èkalako mangkèn nèka. Sampè' napa kabbhi sè bâdâ è dâlem roma nèka onèng kabbhi rèng sèdhâ nèka. Onèng kabbhi. Sè mellè bhâbâng abi' bârâmpa juta, sè mellè. Nèka almarhum Haji Sarmadin. Onèng, hadirin. Neng kètab Ziyarah li Alam Barzah nèka èkabâlâ. Napa-napa polè bhârâng nga' nèka sè ta' paddhângnga. Pak Mathori jhâ' sè sèdhâ'â korang 3 bulân aghi', onèng Pak Sarmadin nèka. Wah, iko. Bânnè kèng conto nèka. Bânnè Pak Mathori èpatèna kaadâ', bânnè. Umpama, ten mandhâr ghi' lanjhâng omor Pak Mathori nèka. Nèka sè Pak Mathori ghi. Dhâr lanjhâng omor Pak Mathori. Èkarasanè langghâr ghi' buru cè' lebur ka pangajiân. Jhâ' sataon cè' pon ta' sampè' tello kalè nangghâ' pangajiân ghi. Èngghi. Dhâr lanjhâng omor, mèyan. Sè laèn matè kabbhi karè sampèyan ghi' dhibi'ân, Bu. Sossa kèya rè padâ. Neng kètab, coba, neng kètab Ziyarah li Alam Barzah onèng kabbhi. Napa-napa polè ka sè èkalako, ka omorra Pak Mathori, ka omorra rajina Pak Mathori. Haji Sarmadin nèka onèng. Bahkan neng kètab Ziyarah li Alam Barzah, è ka'anto andi' kocèng, kocèngnga matè ollè 6 arè. Onèng orèng sèdhâ. Onèng. Napa-napa polè sè èkalako. Napa bhâi sè èkalako sè è alam dhunnya nèka onèng kabbhi orèng sè bâdâ è alam kobhur. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, "Shalahul aba bi shalahil abna." Jembhâr orèng matè nèka tergantung ibâdâna na' poto. Na' poto makè ta' ngosos, makè ta' ngaholè, kèng ibâdâ, jembhâr bângatowa. Ma' jembhâr, sadhâjâ kalakowanna sè odi' nèka èpapaddhâng ka sè matè, kèng coma sè matè ghulâ bân sampèyan ta' onèng, hadirin. Anapa bi' Allah mè' ta' èpapaddhâng alam barzah? Mè' ta' èpapaddhâng. Mon sampè' èpapaddhâng, Ka', maka imanna ghulâ bân sampèyan nèka tadâ' faidana. Arapa yâ alam kobhur mè' ta' papaddhâng sakalè? Dhâddhi sè èsèksa ma' lè paddhâng, sè èbârri' nyaman paddhâng. Mon èpapaddhâng sè alam kobhur, anapa ghi' bâdâ madrasah? Ta' osa bâdâ madrasah. Napa bâdâ kèyaè? Ta' osa malèng ambu ngèco', Ka'. Bhâi pala malèng sè adâ' lè por tappor paghi' ngèco' malèng karè dinna' dhi. Dhâddhi, mon alam kobhur nèka èpapaddhâng, hadirin, ta' osa bâdâ kèyaè, Ka', ta' osa bâdâ madrasah, ta' osa bahas iman, ta' osa bârri'i kètab. Bhâghus kabbhi sampèyan. Karna alam kobhur ta' èpapaddhâng, maka mangkèn abâli ka atèna bâng-sèbâng nèka, lho. Akhèrra manossa nèka cem-macem, bâdâ sè èlangghâr adzikir, kèng kawan ka sabâ nganglat tabunan. Bâdâ. Bâdâ napa tadâ'? Oh, bâdâ. Bâdâ è masjid adhikkeran dâgghâ nyapcap, aèng tèngalla kèng pandâpa' ka sabâ ngèco' rebbhâ. Bâdâ napa tadâ'? Hah? Bânnya'. Bânnya'. Dhâddhi sè ngajhi nèka malèng arebbhâ nèka. Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat muslimin muslimat malèng arebbhâ sè èmoljâ'aghi Allah. Cèpon malèng arebbhâ ghi, aku dah. Gara-gara ta' peddhâng mangkana imanna fungsi, sè parcajâ ka alam akhèrat ta' ngèco', hadirin. Sè ta' parcajâ, bu, panorèngnga tadâ', bângkèt èyallè. Bâdâ? Alhamdulillah, bânnya' kabbhi dinna' rè, Ka'. Pola pangolaghân dinna' rè, Ka'. Atanya sèttonga bânnya', atanya sèttonga bânnya', bânnya' kabbhi. Pola pabrik ing Katol Tèmor. Alhamdulillah. Dhâddhi paddhâng kabbhi, hadirin, sè èkalako paddhâng kabbhi, Ka'. Kèng orèng kona terro kadhâng bâdâ sè ampo pas dâgghâ talambâs, tapè nèka durjân, mon è kanto ta' ngoca'a tako' sara'an. Talambâs kadhi napa? Polana èpangghi jhâ' erroh nèka bisa palèman ka romana, erroh onèng ka sè bâdâ è romana. Lambâ' nèka terro kadhâng mon bâdâ orèng sèdhâ, kapan pètto'ong otabâ malem Jum'at, è kamarra sè matè, mon sè matè nèka senneng kopi, pas èberri'i kopi è dâlem kamarra. Bâdâ, bâdâ. Nah, èghâbây bâ'-ambâ' èko. Rèng kona bâdâ, Ka', ghi. Adâ' tako' èco-koco kabâlâ tadâ'. Jhâ' po-seppona ngabâlâ bâdâ, bâdâ ghi, Ka'. Kapan malem pètto'ong è kamarra sè matè pas èberri'i bherrâs, mon alampat tanang kèng amit èko. Bâdâ ghi, ya? Alhamdulillah. Mon bâdâ rèng matè dhâddhi jhârângkong è attas kobhurrâ èro berri'in bu'u èko. Dhâddhi jhârângkongnga kapan kalowar lo' mangkat bu'u ngèbit tong ghâneddhung èko. Bu'u ngèbit tong ghi' ta' marè la capo' sèyang maso' polè ka dâlem. Bi' ghulâ èkoca' èngghi mon èbit tong, mon pas ètèmbhâng sakejjhâ'. Nah, ta' mon teppa' kasibugghân jhârângkongnga, mon sè pènter èngala'aghi bak ka' èngghi. Iyâ. Bâdâ lambâ' nèka sè sanèka. Ghulâ ghi' nyapo', hadirin. Nèka tradisi ta' cocok kalabân syariat. Talambâs. Nèka talambâs. Mon sè matè binè' pas èro berri'in kaca bân beddhâ' è attassa kobhurrâ èko. Dhâddhi jhârângkongnga kapan kalowar pas lo' mangkat pa kaca. Enjâ' mè' la bâdâ bhâi ca'na ghulâ. Ca'èpon nèka, ca'èpon. Koca'na jhâ' tao dimma ca'na ghulâ. Bhunten talèmpas nèka, hadirin. Mangkana tradisi nèka bâdâ sè cocok kalabân syariat, tradisi nèka bâdâ sè ta' cocok kalabân syariat. Sè ta' cocok torè ambuwi. Bâdâ polè sè ta' cocok bân syariat. Èpadâpa'a, Ka', ghi? Jhâ' nèka pangajiyân, Ka', ghulâ parlo madâpa'. Masalah kèng dhâggi' urusan ètoro' ta' ètoro', ya lakum dinukum. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurrâ sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurrân, tang. Palampiyan èporpor kan ta' kèra teppa' ka engko' budi. Adâ' ya ghellâ' cè' santai rè kan. Ponapa tradisi sè ta' cocok? Ghulâ sering mangghi mon bâdâ orèng acara pèlèt kandhung, acara pèlèt betteng ghi. Napa nyamana è kanto? Pèlèt kandhung napa pèlèt betteng? Pèlèt betteng ghi. Polana ollèna alèt-lèt bâktona petteng ghi. Bâkana èngghi kan sanèka, ghi. Nyamaè pèlèt kandhung polana ollèna alèt-lèt bâktona tèdhung, ya. È Sorbhâjâ èkoca' tingkepan polana tabung malènthèng ollèna kep-kepan, ghi. Biyasana durjân mon bâdâ pèlèt kandhung, sè binè' sè èpèlèt kandhung nèka pas èpatoju'è korsè è tanèyan, pas èpandi'i. Bâdâ kanto. Èpandi'i. Ghulâ ngabâlâ è man-kamman. Ghulâ ta' ngurusè masalah mandina, hadirin. Èyatorè èpandi'i. Mon masalah kèng mandina ta' ponapa. Napa, Bang? Oh, tamoy. Torè lèngghi, lèngghi. Maso', torè, ghulâ pas molèya. Duh, la satengnga jam la. Saponapa, Ka'? Iyâ, mon pas 3 jam nangghing ngonjhâng diesel, Ka', èngghi. Mon diesel makè 4 jam ta' kèra matè. Mon ghulâ. Rè, parèngè kennengngan, Bu', è kassa'. Rè, parèngè kennengngan. Mungkin ten istirahat torè. Èterrossaghi dâ' remma jhâ' sampèyan atolè kabbhi. Mè' kodhu sampèyan jhâ' mangkè ghulâ atolè sakalè. Pon, pas kanto polè. Sanèka nè, pèlèt kandhung, pèlèt bhetteng biyasana. Sè binè' èpatoju' è korsè ètanèyan pas èpandi'i, èberri'i kembhâng pas èpandi'i ghi, bâdâ ghi. Ghulâ ngabâlâ è man-kamman, mas'ala kèng èpandi'i ghulâ ta' ro'-noro'a, ka, apa ca'na. Kèng sè mandi nèka jhâ' pandi'i ètanèyan. Pala kèng cè' kodhuna mandi, pamaso' ghâlem jeddhing sè binè', lakèna pamaso' la pas soro korsep lèma jhâm, hadirin. Jhâ' pakalowar mon ta' dâgghâ bulus-bus binèna jiyâ. Mon pas èpandi'i ètanèyan, pas orèng sè hadir ajhelling kabbhi, lha nèka berarti jhâng-onjhâng haram, hadirin. Ghulâ ngabâlâ sanèka pas ghi' ajâwâb, "Iyâ, jhâ' akalambhiyân rèya, Tan." Bâh, ghulâ kala' ngoca' polana sè mandi nèka akalambhiyân. Mon sè mandi nèka abângkang lo' ngoca', ghulâ noro' ajhelling bhâi kaènggi. Lha ghulâ kala' ngoca' nè polana kalambhiyân, mon kèng abângkang sè mandi mè' ghi' èkoca', berarti kèng rèng ta' bârâs nèka, kan. Mon mandi abângkang ètanèyan kan kèng ghilâ nyama. Ghulâ kala' ngabâlâ polana kalambhiyân, asampèrana kalambhiyân, pas èsèlènè aèng. Bâcca nalbut kalambhiyânna kabbhi. Ghu ta' pas metto belluran pan bâcca kala'. Makè tebbhella, Ka', mon bâcca nalbut kalambhina, Ka'. Patebbhellè kalambhina. Mon ta' kèng hambâl sè èghâbây kalambhi. Mon kèng kaèn biyasa sampèyan, pan bâcca nalbut kabbhi, Ka'. Wuh, paènga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa, ro. Èjhelling bi' na'-kana' kè'-lakè'an pas èvideo bhârâng, ya Allah. Dâ' remma nèka hadirin, pas sè hadir èpadusa kabbhi nèka. Bhender. Dhâddhi, mon masalah kèng mandina, èyatorè mandi, tapè pamandi ka dâlem jeddhing, sè lakè' pamaso' la pacca' ngènom jeddhing, jhâ' dâ' remma'a bhâi ènggi. Foto padâ, kamera padâ. Èpadâ' remma'a bhâi. Kèng jhâ' pandi' ètanèyan, ma'lè orèng sè bânnè mahram nèka ma'lè ta' ajhelling. Mon parembunna kodhu ètanèyan, nyarèyaghi korong. Tabèrè. Tapè jhâ' rèpot mangkèn, Ka', maghi ètabèrè. Makè mandi'i mayyit ghu kèng ta' ètabèrè. Jhâ' kèng ètassa tabèr cèthak kabbhi ajhelling, Ka'. Lha, can ghulâ maghi ètabèrè, mon cèthak kalongo kabbhi ètassa tabèr, jhâ'. Tor kadhâng sè matè parabân, kè'-lakè'an sè nyendhemmi, ghi' ngoca', "Dinah kana' lo' ngatèla' odi', ngatèla' matè, na padâ, yâ." Aurat nèka haram, dhing orèng odi' haram, dhing orèng matè haram. Orèng todus nèka bânnè karo orèng odi', orèng odi' èkatèla' auratta bi' orèng laèn todus, orèng matè nèka padâ todus, hadirin. Padâ. Mangkana padâ, hakka mayyit bân orèng odi' nèka padâ. Mangkana ngoso mayyit nèka kodhu laonan. Karna mayyit nèka aromasa sakè', pagghun. Kèng karo mayyit nèka ampon ta' bisa aghuli, karna erroh ampon èpèsa dâri bhâdhânna. Dhâr salamet kabbhi. Pon, dhâddhi erroh nèka bâdâ è alam kobhur. È ka'emma alam kobhur nèka, ca'èpon Imam Qurtubi, "Fauqas samawatis sab'i," bâdâ è attassa langngè' kapèng pètto'. Nèka sè èkoca' alam laèn. Lha, langngè' kapèng pètto' nèka mangkèn sampè' mangkèn ta' èpangghi jhâ' è ka'emma, Ka'. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ka langngè' kapèng pètto' nèka ta' onèng. È ka'emma langngè' kapèng pètto'. Ta' osa kapèng pètto'. Langngè' kapèng sèttong kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Sè biru nèka bânnè langngè', hadirin. Sè biru nèka ruang hampa nèka, ruang angkasa. Adâ' napana nèka. Ca'èpon ilmu geografi ma' bisa biru nèka pantulan cahaya matahari ke air laut, mental polè ka attas, akhèrra pas dhâddhi biru nèka paddhâng dhi kanto. Aslina adâ' ponapa nèka. È ka'emma langngè' kapèng sèttong nèka. Tèngal kaulâ bân sampèyan ta' dâpa' nèngalè, hadirin. Kaulâ bân sampèyan bâdâ bâtessa. Sowara, mon ma'-semma' èkèdhing, mon jhâu ta' èkèdhing. Karna bâdâ bâtessa manossa nèka. Tèngal, mon semma' paddhâng, kapan jhâu pas paddhâng kènè'. Bâdâ bâtessa. Anggota bhâdhân kaulâ bân sampèyan bâdâ bâtessa. Mon jhâu è ka'iyâ ta' èkollè. Kèng mon semma' èkollè, hadirin. Ghellâ' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi tradisi nèka tradisi sè ta' patè saè nèka torè ambuwâghi ghân dhi'-dhiddhi', paèlang ghân nè'-sakonè'. Sanèka ènggi, èpandi'i bânnya' ngorèng, torè pangalèng. Sanèka lho. Mon bâdâ orèng matè, pas bâdâ bâ'-sabâ', nèka tadâ' ghân mangkèn, hadirin. Yâ bâdâ tradisi sè cocok nèka bâdâ. Napa sè cocok? Lambâ' orèng kona mon malem Jum'at, na'-ana'na pan jhâ' arè èsoro dhuli molè, tako' bi' sètan. Kan nèko lambâ'. Ta' èbâghi lambâ' mon malem Jum'at, mon Kemmès lem-malem makè amaèna bal lambâ' bâdâ sè prèi mon malem Jum'at ta' abal. Bâdâ sè prèi, bâdâ makè amaèna ta' terlalu malem. Èro dhuli molè, dhuli bâjâ, dhuli mandi, ongghâ ka langghâr. Mon malem Jum'at lambâ' ta' èbâghi aghellâ' hak-jârâhaghân, ta' èbâghi aghâjâ', kodhu maca Yasin, ta' ollè ngalèlèng. Nèka tradisi cocok kalabân syariat nyamana. Sanèka lambâ' mon malem Jum'at. Pas telater lambâ' mon malem Jum'at, Ka'. Kapan para' maghribhâ kassa' èsoro telater pon kèyaè sanèka. Sampè' lambâ' nèka bâdâ ca'-oca'an, nyaman mon dhâddhi kèyaè malem Jum'at ta' osa atana'è, kowa. Lambâ' ghi' osom telater, wa. Mangkèn ta' patè osom, mangkèn napa-napa polè karo ghuru ngajhi, mangkèn andi' pondhuk mon lo' atana' kèpa' mangkèn nèka. Adâ' rèm-kèrèman mangkèn nèka. Nèka cocok kalabân syariat. Mè' cocok. Ternyata ghulâ mangghi keterangan neng kètab Jami'ul Kabir, "Inna arwahal mu'minina ya'tuna fi kulli lailatil jumu'ah, yaqifuna bihada'i buyutihim, wa yunadi bi sautin hazin, 'Ya ahli wa ya aqaribi, ya man sakanu diyarana, waqtasamu amwalana, hal kana minkum min ahadin yadhkuruna?'" Ca'èpon Kanjeng Nabi neng kètab Jami'ul Kabir, setiap malem Jum'at, erroh sè matè kassa', sè bâdâ è attas langngè' kapèng pètto', malem Jum'at molè ka romana, hadirin. Molè. Mon malem Jum'at molè. Karna malem Jum'at nèka prèi, sè èsèksa orèng nèka prèi. Akhèrra mon malem Jum'at bisa molè. Bânnè karo kèng rèng mondhuk molè malem Jum'at, makè erroh molè malem Jum'at. "Yaqifuna bihada'i buyutihim," pas jheng-manjheng è trep-teppan roma nèka, Ka'. Mangkana bi' orèng kona lambâ' mon malem Jum'at ta' ollè akemmè è trep-tebbhân. Kan lambâ' nèka akemmè trep-tebbhân lambâ', ta' ènggi, Ka'? Polana lambâ' nèka kan mon malem adâ' lampu, dhâddhi petteng. Jeddhing ta' andi' sè bâdâ karo kalemmo' è budina roma, ghentong è budina roma. Mangkana mon asarèna lambâ' nèka sadhiyâ ghendhi. Tengnga malem, jhu kemmè nèngkong è adâ'na roma jâ. Sè kanan negghu' ghendhi, sè kacèr mèngkès sarong, pas adduwân konco'na ghendhi duwâ' rowa. Arè soro molè kadâ' rè. Nèka kapan? Adhu, jeruk èpakarè kolè' ngarè. Arè, pamolè, Ka', pamolè, Ka', rè, Ka'. Oke, anyanyi ya. La ko' sè anyanyi marè nèka. Kala, kor la molè, kala, ko' sè anyanyi ya. Minta nyanyi apa? India? Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi molè malem Jum'at ro nèka. Wa yunadi bi sautin hazin, sambi arèng-cerrèng ro nèka è dâlem roma. Ya ahli, ya aqaribi, ya waladi, he, tang ana', tang kacong, tang jhebbhing, tang manto, arèng-cerrèngan di luar. Hal kana minkum min ahadin yadhkuruna fa innana fi huznin tawil. Bâ' bâdâ sè enga' ka engko' kakè, Cong? Sèngko' bâdâ è kennengngan sossa sè ta' rè-marè. Kakè satèya sossa dhâggi' la ghellâ', satèya ruwet lagghu' bârâs. Sementara engko' bâdâ sèttong alam sossana ta' rè-marè, mon kadhung sossa. Irhamuna, kabellâs sèngko', Cong. Wa la tabkhalu anna, jhâ' rè'-cerrè' kakè, na', qabla an tasiru mislana, pong kakè ghi' lo' matè bâdâ bân engko', sadhâkaaghi sè bâdâ, jâ. Mangkana bi' orèng lambâ', polana malem Jum'at emba molè mènta sadhâka, sabellum maso' ka malem Jum'at rip-maghrib la èsadhâkaè kaadâ', ma'lè emba sè molè ka'dinto jembhâr, polana ampon èsadhâkaè bi' na' potona. Lha nèka cocok kalabân syariat. Kèng sè cocok mangkèn èlang ta' èkalako. Nèka sè cocok. Sè ta' cocok sampè' mangkèn pagghun ètorot. Torè sè cocok kalako polè nyalasè. Lambâ' nèka malem Jum'at nyalasè rèng kona. Mangkèn nèka ta' osom nyalasè. Èngghi, kan? Adâ' mangkèn nèka. Mangkèn nèka ka kobhurân hol bhuju' sataon sakalèyan. Baru tao kobhurân. Nèka è kobhurân ghi' alèng-lèng satengnga jhâm. Ka lao', ka dâjâ. Apa, Ka'? Kobhurânna embu' èlang, Cong. Bâdâ sampon sanèka. Alhamdulillah, bânnya' kabbhi dinna' rè, Ka', èngghi. Cè' lebur. Dhâddhi erroh nèka onèng kabbhi, mangkèn almarhum Haji Sarmadin nèka onèng sadhâjâ, hadirin. Napa sè èkalako, napa sè terjadi, abi' bârâmpa sadhâjâ nèka onèng kabbhi, hadirin. Lebbi, mon tatangghâ nèka bâdâ sè ta' onèng kabbhi, mon almarhum nèka onèng kabbhi. Nèka bânnè coma ca'na kètab, sampè' bâdâ hadis nèka. Coba perhatikan. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Inna a'malakum tu'radu 'ala asyairikum wa aqaribikum minal amwat." Rèng Katol Tèmor, sadhâjâ sè èkalako sampèyan. Napa'a saos sè èkalako sampèyan? "Tu'radu 'ala asyairikum wa aqaribikum." Èpapaddhâng bi' Allah dâ' kalowargana sampèyan, wa aqaribikum, bân la-bhâlâna sampèyan, minal amwat, sè ampon matè. Sampèyan alako napa'a saos, paddhâng kabbhi. Dhâddhi, è alam barzah nèka padâ bân sè dhi-ghu TV kassa', paddhâng kabbhi. Sampèyan sè èkalako nèka, sè èkalako sareng Pak Mat Hori mangkèn, ka rèng towana paddhâng, ka majhâdhi'na paddhâng, ka emba paddhâng. Sadhâjâ kalowarga sè ampon sèdhâ, onèng kabbhi napa sè terjadi è roma kanto nèka. "Wa in kana khairan istabsyaru bih." Mon sè èkalako orèng sè odi' nèka kalakowan bhâghus, istabsyaru, ghâjâ' bân bhunga. "Alhamdulillah, tang kacong pagghun ta' aobâ. Alhamdulillah, tang kacong pagghun bhâghus." Bhunga. Tapè wa in kana ghaira dzalik, kèng mon sè odi' nèka pas lakona bâdâ sè alako jhubâ', hadirin. Mon sè odi' nèka lakona bâdâ sè alako dhusa, sè sèdhâ nèka makè la ollè nè'mat, lo' èsèksa, nèka ta' jembhâr, Ka'. Kèng adu'aaghi rèng matè nèka. Qalu, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Ya Allah, na' poto dân ghulâ, ponakan dân ghulâ, kompoy dân ghulâ, ana' dân ghulâ ghi' bâdâ sè alako jhubâ', ghulâ nyo'ona ka ajunan, la tumithum, jhâ' endher pamatèyaghi ana' ghulâ sè ma'siyat nè. Hatta tahdiyahum kama hadaitana, sampè' bi' ajunan èpabeccè' akadhi dân ghulâ bi' sampèyan sè èpasaè. Èdu'aaghi mon sè jhubâ' ma'lè, jhâ' endher matè ghâllu. Mangkana toraè è Katol Tèmor nèka, mon bâdâ orèng bâk mellèr, ghu ta' abit sè matèya. Èngghi ongghuwân, dhâ'. Ca'na rèng Katol, wah, ngoca', "Iyâ, ta' osa orèng, kana' makè pao bâ sè massa' sè èkala', mon sè lotto' ètoro', dhâ'." Bâkal èngghi, yâ. Orèng nèka mon ahli ma'siyat napa-napa ollè matè, sakè' lè bhunten, hadirin. Kaulâ enga' malèng lambâ' ghi' osom malèngnga sapè lambâ'. Lah lambâ' malèng nè mon ngèco' kan tempona jân-ojânan, ta' èngghi? Malèng nè mon ngèco' kan ta' asandalan, ta' èngghi? Ma' onèng, Ka'? Carètana sanèka. Bahaya rè, Ka'. Lah malèng nèka lambâ' mon ngèco' jân-ojânan, mon ngèco' ta' asandalan. Kaulâ atanya'a ka rèng Katol Tèmor, bâdâ carètana malèng nè ta' ècaolan? Torè, kaulâ sampè' mangkèn omor 35, mè' toman ngèdhing bhertah bâdâ malèng ta' ècaolan. Padahal jân-ojânan nèka bâktona olar kalowar. Padahal malèng nè mon ngèco' ta' asandalan, mè' ètemmo. Lambâ' mon èdhukonaghi malèng èkala' lampadda sokona kassa', Ka'. Kan ètemmo lampadda sokona, jhâ' adâ' sè asandalan lambâ' nè. Mè' ta' toman ngèdhing bhertah bâdâ malèng ta' ècaolar, hadirin. Orèng ta' ècaolar jhâ' entara ka masjid, ta' ècaolar. Orèng ngarè' ta' ècaolar. Mon ngèco' mè' tadâ', ta' ècaolar. Ècoco' dhuri bhâ tadâ', Ka'. Kaulâ ta' toman ngèdhing bhertah bâdâ malèng kè'-sakè'en, Ka'. Dimma bâdâ kè'-sakè'en? Abâto'an, bhâ' lo' toman nemmo kaulâ bâdâ malèng abâto'an. Iyâ, mon pas bi' bâto' bânnè ngèco' sapè ajâgâ towan romana, Ka'. Mon pas maso' ghâlem kandhâng pas ngelkello'. Iyâ, ngèdhing kabbhi bân ka tatangghâna apa. Mè' tatangghâ ma' bisa sanèka, ternyata lakar bi' orèng matè èdu'aaghi, hadirin. Lah, orèng matè nèka ajâgâ ana' nèka. Lo' padâ bân rèng odi', hadirin. Mangkèn nè, almarhum Haji Sarmadin nè bin Nur Ahmad nèka ajâgâ Pa' Mat Hori, ajâgâ kalowargana sè bâdâ è kanto. Nèka 24 jam, 24 jam ta' ambu sakalè ajâgâ. Kaulâ bân sampèyan adâ' carètana rèng towa ajâgâ ana' sampè' 24 jam. Bâdâ è kanto ajâgâ ana', rèng towa ajâgâ ana' sampè' 24 jam, bâdâ? Ta' kèra bâdâ, Ka'. Ta' kèra bâdâ. Panèserrè ka ana', adâ' rèng towa ajâgâ sampè' 24 jam. Anapa? Jasad nèka bhuto tèdung. Saarè samalem 24 jam, èpotong tèdung 8 jam, hadirin. Ghu ta' la karè 17 jam nèka. Èngghi. Karè 16 jam, maèn HP 2 jam, karè 14 jam. Èghibâ abhâjâng, abhâjâng sajjhâm lèma bâkto nèka, karè 13. Ghibâ ngarè' 2 jam, karè 11. Ghibâ ka pasar 2 jam, karè 9 jam. Ghibâ manjhâ' 2 jam, adâ' karè 6 jam. Kaulâ bân sampèyan ghâjâ' bân nèser ka ana', kèng rèng towa nèka makè nèser ka ana' adâ' sè ajâgâ 24 jam, hadirin. Padahal mon la bahas nèser, adâ' nèserra ghân orèng towa ka ana'. Ta' èngghi, Ka'? Kèjhâ' bânnè sèra ka ana', ta' ènggi? Jhâ' rèngan samratul qalbi, buwâna atè. Ghulâ toman ètanya'aghi bi' orèng, "Ta', kemma nèser ka ana'na bân ka binèna?" Èjâwâb bi' ghulâ, "Nèseran ka ana'." Mon sèyang. Adhu, èko iyâ, mon malem ghulâ tèdung, Ka'. Mon tèdung kan ta' sadar, ghulâ ètanya'aghi. Bâ ta' ènggi. Makè sampèyan coba, kemma nèser ka rajhi bân ka ana'. Nèseran ka ana', Ka'? Ngajhi, ya. Semuanya. Ènggi, kèng sè palèng nèser, napa nèseran ka ana', napa nèseran ka binè? Nèseran, coba, coba. Mon ana'na sampèyan sakè', andi' ana' ghi' kènè' sampèyan. Pas sakè', jhâ' bisa èporop, èporop, kan? Pas andi' ana' kènè' sakè' sampèyan. Jhâ' bisa èporop dinah abâ' sè sakè' kor ana' sè kènè' bârâs. Arapa? Karna mon ana'na sè kènè' bârâs makè embung ta' nèng li-ghuli, bân-embân ta' ambu sakalè. Makè embung ta' nèng li-ghuli. Ènggi, kan? Ah, kèng mon sampèyan sè komat kor ana' sehat bân dhâi bâdrèk, Ka'. Ana' ngèddhâ kan ngallè sampèyan. Ngallè ka embu'na. Nah, jhâ' ma' pènter kaka' rèya. Adhu. Pan ana' ngèddhâ ngallè ka embu'na kok. Sasèr-nèserra rèng towa ka ana' adâ' sè ajâgâ 24 jhâm. Tapè orèng sèdhâ, 24 jhâm bisa ajâgâ ta' ambu sakalè. Bisa adu'aaghi ta' ambu sakalè. Ma' bisa. Alamma ampon bânnè alam dhunnya. Sè lapar nèka bhâdhân, sè ngantok nèka bhâdhân, sè lesso nèka bhâdhân. Erroh nèka ta' lapar ampon. Erroh nèka ta' ngantok, Ka', lo' asarèn erroh nèka. Mangkana sampèyan makè bhâdhân asarèn kan paham mèmpè mandhâ'emman, wah, dâpa' ka Mekkasân. Anapa? Erroh nèka ta' asarèn, hadirin. Karna sè asarèn bhâdhân nèka lho, nèka sè kasar mangkèn. Sementara erroh nèka, ya ta' asarèn. Ya erroh nèka, ya ta' lapar. Karna ampon bânnè bhârâng kasar, ampon bhârâng alos ampon. Jelas, jelas. Jelas, ghi? Lha, èpèsa, erroh nèka. Sampè' bilâ èpèsa? Sampè' arè kiamat. Sè erroh bâdâ è alam kobhur, sè bhâdhân bâdâ è dâlem kobhur. Èpèsa. Kiamat budiyân èpapolong polè, hadirin. Samponna kiamat budiyân dhunnya nèka ancor. Sè tasè' ngalto' ka dhârât, sè dhârât atal-talan ka tasè'. Rata kabbhi, hadirin. Ghu ta' erroh sè bâdâ è alam kobhur nèka bi' Allah èpabâli polè ka bhâdhân sè bâdâ è dâlem kobhur. Lha nèka, ca'èpon Imam Qurtubi, "Kal jarad al-muntasar." Ghu ta' padâ bân bâlâng nyalathak manossa nèka pas tombu dâri dâlem bhumè. Odi' polè nga' mangkèn nèka lho. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah ghellâ' sè èbâca, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Inna, sèngko' dhâbuna Allah. Nahnu, ya teggessa sèngko'. Nuhyil mauta, sèngko' bhâkal maodi' orèng matè. Sè matè èpaodi' polè, bilâ nèka? Marèna kiamat èpajâgâ polè. Nèka sè èkoca' yaumal ba'si, hari manusia dibangkitkan kembali. Lha, bâkto manossa jâgâ è kobhurân nèka bâktona bâdâ sè adhâbu 5 taon, bâdâ sè adhâbu 7 taon. Èpajâgâ neng attas kobhurrâ manossa, hadirin, adhânte' mahsyar. Mangkana bi' ulama, mon ngobhurraghi mayyit papolong jhâ' pèsa. Mon eppa' kobhurraghi è bun lao', embu' papolong ka kobhurân lao'. Mon ana' kobhurraghi bun dâjâ, manto sabâ' bun dâjâ kèya papolong. Ma'lè pan jâgâ neng yaumal ba'si nè budiyân ta' mellas bâdâ bhârengnga. Dhâddhi kapan jâgâ budiyân, "Eh, kakè, Su?" Iyâ. Dhâddhi ma'lè padâ. Bâ' ongghuwân, deh, nga' ongghuwân. Mangkana mon ngobhurraghi, hadirin, papolong. Jâgâ polè ghu-lagghu, hadirin. Jâgâ dâri kobhurna. Kal jaradil muntasar. Padâ bân bâlâng sè nyalathak. Jâgâ. La kèng manossa nèka jâgâna polè budiyân itu rupanya bermacam-macam. Manossa nèka cem-macem. Bâdâ sè ghântengnga luar biasa. Sèra nèka? Rèng katol. Macem amin, macem masa, ya kan. Bâdâ sè kalowar ghântheng orèng Katol Tèmor nè, amin. Dhâddhi, budiyân empèyan nèka kalowar tong-ghântheng, Ka'. Kèng ghânthengan ghulâ dhiddhi', dhâddhi. Enjâ' pamolè kadâ', Ka', engko' la parang. Pa' Mat Hori, mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgi entar nè, Pa' Mat Hori. Ghi' atolè ghi' nalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, korang 10 mennit. Apa iyâ mon maghrib tangè, Ka', èngghi. Jhâ' ghulâ kèng nyonjhângnga pidato, mungkin kamanto mangkè samènggu ta' molèya ghulâ. Dhâddhi manossa ka'dinto, hadirin, èpajâgâ polè, kèng kondisi bhâdhân nèka bi' Allah, ca'èpon ulama, ta' dhâ-padhâ. Jâgâ è mahsyar nèka, bâdâ sè aropa nèka aropa mosèng. Sèra sè aropa mosèng? Orèng sè ghi' è dhunnya lakona ngangghuy lakona mosèng. Mon sèyang tèdhung, mon malem tadâ' karèna sannyu. Bâdâ? Adâ'. Tadâ'. Jhâ' sa'-kasa' todus ka' èngghi. Bâdâ sè jâgâ è kabudiyân mowana, amowa ketthang ca'èpon ulama. Ma' bisa ketthang. Orèng sè è dhunnya nèka andi' sèpat toma', hadirin. Tana sè è lao' èrebbhu', sè è dâjâ èkala', sè è bârâ' èjhuwâl, sè è tèmor èkennengngè dhibi'. Orèng sè tama' nèka la budiyân kalowar mowana ketthang. Sementara orèng-orèng bhâghus nga' rèng Katol Tèmor nèka ghu ta' kal badar, padâ bân bulân tangghâl 15, tèra' mowana, hadirin. Apa-napa? Ghurril muhajjalin min atharil wudu', mowana tèra' potè ghârâ-ghârâ lampatta awudu' è dhunnya. Ajunan sadhâjâ nèka budiyân bhâkal tèra'. Amin, Allahumma. Empèyan pan jâgâ dâlem kobhur kan apolong bân ommat Nabbhi Adam, ommat Nabbhi Nuh. Apolong. Kèng ètemmo jhâ' sampèyan nèka ommat Nabbhi Muhammad. Mè' ètemmo. Ghurril muhajjalin min atharil wudu'. Karna mowana sampèyan potè. Sampèyan palèng ghântheng. Ma' bisa lampatta wudu' è dhunnya sè èteppanè aèng wudu' nèka potè kabbhi, hadirin. Mangkana mon awudu' èpakon isbal, èpakon palebbi, jhâ' pangeppres. Aslina massowè tanang nè ghân cèngkol, coma lebbi'i sakonè' sanèka lè. Massowè soko nèka ghân sè'-bisè', sè'-bisè' napa namana nèka? Mata kaki, sè'-bisè'. Napa bhâsa Indonesiana sè'-bisè' nèka napa? Isi'-bisi' apa? Mata kaki, alèssa kemmer ya? Sè'-bisè' nèka lho, èpakon lebbi'i sakonè', potèna ma' lè samporna. Imam Syafi'i, madhab Syafi'i, orèng awudu' nèka ketika massowè cèthak, Imam Syafi'i cokop. Tonjhu' èpamaso' ka aèng, èsabâ' ka cèthak nèka cokop. Kèng bi' ulama As-Syafi'iyah sè palèng samporna, tanang kabbhi cangrep ka aèng, pas osappaghi ka cèthak kabbhi, ma' lè bâcca kabbhi. Anapa? Budiyân, Ka'. Mon pas karo kèng tonjhu' ècangreppaghi pas èbâ' ka cèthak, sè tèra' enga' budi nang-konang, rodep kèdebhân dâjâ. Dhâddhi, la ongghu, dhâddhi ma' lè potè kabbhi, mangkana awudu' nèka aslina cokop biyan aèng, tes, tes nèka cokop. Cuman kasonnadhân tanang cangrep kabbhi, pas osappaghi ka cèthak nèka. Mon sampèyan asurbanan, osappaghi dâri lowar. Sehingga budiyân bânnè karo mowa sè potè, tapè bân cèthak kaulâ bân ajunan tèra' ketika apolong bân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâr padâ'â salamet kabbhi, tèngghi. Dâr padâ'â bhâjjhrâ, amin. La, è mahsyar nèka, hadirin, manossa nèka amacem duwâ', bâdâ manossa sè nyarè kaluwargana, bâdâ sè buru dâri kaluwargana. Sèra sè buru? Orèng-orèng sè ta' salamet. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi. Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Manossa nèka, hadirin, manossa nèka budiyân è akhèrat bâdâ sè nyarè kaluwarga, bâdâ orèng sè buru. Sèra sè buru? Orèng sè calaka nèka ngatèla' rèng towa buru tako' èpèntaè tolong bi' emma', ngatèla' binè buru tako' èkattèngè bi' binè, ngatèla' ana' buru tako' èpèntaè tolong bi' ana'. Sèra sè ta' buru? orèng-orèng soleh. Orèng soleh nèka ta' buru, tapè nyarè kaluwargana. Mala soleh nèka bânnè karo kaluwargana, tatangghâna bisa èghibâ maso' sowarghâ. Mon orèng soleh nè. Mangkana dhâbuna Al-Imam Hasan Basri, "Istaksiru minal ikhwan, fa inna li kulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' ca'-kanca'an, pabânnya' kennal, paakrab bân tatangghâ. Ta' èpangghi sè ka'emma tatangghâna sampèyan sè soleh. Tatangghâna sampèyan sè soleh budiyân bisa aberri' syafaat, hadirin. Nèka sè hadir nèka insyaallah bânnya' sè soleh nèka. Matoro'a, mon sampèyan salamet Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar ghulâ, Ka'. Mon ghulâ sè salamet sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèya. Kèng mandhâr padâ'â salamet. Lakè binè nèka sè pagghun, nèka mon sè soleh, hadirin. Mon sè ta' soleh ta' mèkkèr. Mon soleh, nèka sampè' jâgâ nèka pagghun èsarè kaluwargana. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, "Hanya istri yang saleha." Kan bâdâ ghi? "Yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati." Lebur, dinna' rè monna lagu pas èkopa'è. Arè sè èdhântè' lakar laguna bu ghellâ' rè, Ka'. Ghulâ mon koro apidato hokom ros-loros, naraka jahannam, molè ghâlèttong orèng. Mè' molè, Bu', embo' apa, Cong, anyar dâpa' la èobbhârâ ko'. Coba ghulâ apidato, Pa'. Simene nekap simene, khosel gawaya, khosel gawaya. Enjâ' arè pamolè kadâ' rè, Kang, ko'. Anu rè, Tad Supri rèya. Tad Supri, eh. Ustad. Lè kan èngghi ca'èpon Rhoma Irama. Cintanya sampai mati, bahkan sampai hidup lagi. Teroreroreng. Mon solihah, mon soleh, bânnè coma è dhunnya, sampè' matè, sampè' jâgâ polè è mahsyar, èsarè teppa'na orèng soleh nèka, èghibâ ka sowarghâ kabbhi, ter teppa'a kaulâ ajunan. Ter salameddhâ kabbhi. Amin. Mangkana, èbâlina polè. È mahsyar nèka orèng sè bisa nolongè kodhu saratta soleh. Mon ta' soleh, ta' bisa nolongè. La, è dhunnya mangkèn nèka lo' kodhu soleh, hadirin. È dhunnya nè lo' kodhu soleh. Sapora, andi' bângatowa sèdhâ. Ana'na ahli ma'siyat. Ana'na alako jhubâ', ana'na ato'at jhârâng, alako bhâghus jhârâng. Kèng ana'na sè alako ma'siyat nèka pas adu'aaghi rèng towa. Maka rèng towa sè sèdhâ nèka, bi' ana' sè ahli ma'siyat mon èdu'aaghi rèng towa nèka pagghun salamet. Amin, ko', Ka'. Allah, cengngeng. Hu, teppa' karè ngapa dinna' rè mèjâ sarana ghâllu? È attas karè cen-parencennan nang-tennang è bâbâ. Mon è attas aghujheng è bâbâ, aghuli lèka, Ka'. Pas malèca'. Maksodda, kaulâ pidato sampè' sanèka, napa dâ' iyâ kabbhi. Arapa jhâ' la karo ngoca' amin, dâ, Ka'? Ngadi. Adâ' èlang la, dimma ghi' bârâmpa sè èkabâlâ. On. Mon è dhunnya nèka ta' parlo sarat, ghi. È mahsyar budiyân sè bisa anolongè kalowarga nèka kodhu soleh. Mon ta' soleh, ta' bisa anolongè. Kèng mon ghi' è dhunnya ghulâ bân sampèyan ta' osa soleh. Mangkana ketika bâdâ hadis, "Aw waladin sholihin yad'u lahu," ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ', "waladin sholihin," ana' sè soleh, "yad'u lahu," ana' sè adu'aaghi. Bi' ulama èdhâbuwâghi, "As-sholih laisa biqayyid." Ana' nèka mon ghi' odi', mon ghi' ta' matè, mon ghi' odi' lo' kodhu soleh. Makè ahli ma'siyat, makè ana'na ghâlânon, makè ana'na ngèco'an, makè ana'na ahli lako dhusa. Kèng mon rèng towa sè matè èdu'aaghi bi' ana', rèng towa nèka salamet kor èdu'aaghi. Amin. Anapa? Karna mon ghi' odi' nèka lo' bhuto soleh untuk adu'aaghi orèng matè. Makè ta' soleh kor adu'aaghi sè sèdhâ nèka pagghun èpasalamet. Kèng budiyân mon la ka mahsyar, ghulâ bân sampèyan ta' kèra bisa masalamet orèng towa mon ghulâ bân sampèyan ta' soleh. Mangkana, ontong ghulâ bân sampèyan mangkèn èberri' kasempatan masalamet orèng sèdhâ. Napa-napa polè kadhi Pa' Pa' Mat Hori nèka sala soleh, pas ghi' adu'aaghi, bu, bânnè karo cellep. Ghumighi la nè mangkèn. Amin, ko, Ka'. Molè bhâi mayu, Ka', Ka', kola, Ka'. Iyâ, maksodda sakèng dhâri bhâghus rowa bânnè karo cellep, dâi. Ma' cè' ana' ahli maksiat bhâi adu'aaghi rèng towa, nèka rèng towa salamet, napa-napa polè Pa' Mat Hori la soleh. Jhâ' sataon nangghâ' pangajiân tello kalè. Wah, ghi' èhoso sèttong, sodâkoè nya'-bânnya', ta' ghumighi la dâ' emma rè, Ka'. Sakèng dhâri bhungana, sakèng dhâri celleppa, amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Paramèla ka'dinto, torè. Pong ghulâ bân sampèyan mangkèn ghi' ta' bhuto sarat untuk adu'aaghi orèng sèdhâ nèka. Pong ghi' ta' bhuto sarat, makè ta' soleh pagghun salamet, torè du'aaghi, hadirin. Torè sodâkoè. Duwâ' nèka kalako ka orèng sèdhâ. Du'a bân sodâko. Nèka masalamet ka orèng sèdhâ. Du'aaghi. Mon ta' èdu'aaghina, sadâkaè. Ghi' nga' mangkèn nèka sadâkana. Empèyan mangkèn sè èparèngè nèka lho, sè èparèngè du-bundu', sè èparèngè nasè'. Nèka bânnè bâl-ombâl sampèyan polana entar, bânnè. Pa' Mat Hori kèng mènta tolong sampèyan ka kanto. Sè èparèngaghi nèka bânnè bâl-ombâl, nèka sadâkana almarhum Haji Sarmadin. Nèka kèng sadâkana. Sehingga kalabân sadâka nèka Pa' Sarmadin èpasalamet è lambâr jhân Allah. Amin. Mangkana ajunan sè andi' kaluwarga sèdhâ, sè andi' bângaseppo tinggal omor, sadâkaè, hadirin. Sadâkaè rebbhâi bân malem Jum'at, rebbhâi. Otabâ makè ta' malem Jum'at, mon tempona adi' berri' ka orèng, sebbhut, "Ya', rè, sarong, rebbhâna tang bapa' sè matè." Sanèka lho, empèyan èro' mal-amal, masang sampèyan 2.000, rebbhâna embu' sè tinggal omor, sanèka, rebbhâna ghutè, rebbhâna majhâdhi', rebbhâna panakan. Ya, coma mon pèssèna nèng 2.000, nyamana jhâ' nya'-bânnya' ka èngghi. Aro malaèkat ro bingongè bâdâ emma' arè jhâ' la nèng dhu. Dhâddhi, ya, jhâ' la 2.000 paè kambuli'na ka' èghibâ ka sowarghâ dâ' remma mangkèn akemmè kan 2.000. La coba sampèyan kaduwâ pas akemmè majâr 2.000, ghu ta' èro akemmè saparowan ngèdhâng, ya. Dhâddhi, Ma'lè salamet sadâkaè. Ghi, pon. Dhâddhi mangkèn almarhum Bapak Haji Sarmadin, salamet napa ta' salamet? Salamet. Mandhâr ajunan ketika sèdhâ budiyân padâ ètolongè bi' na' poto, ghi. Sehingga kaulâ bân ajunan padâ salamet. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Tamba. Ya, sè mènta tamba mon laghânan rowa. Ya, jhâ' laghi ngonjhâng dâ'-adâ' mènta tamba. Onjhâng bân taon, makè THR èberri' bi' ko'. Ngonjhâng sakalèyan, pas mènta tamba, bânnè karo bâdâna, makè modhâlla ta' noro' mon dâ' iyâ. Sajjhâm hadirin, dân ghulâ kol 1 ka'dinto andi' pangajiân è Dhiyângan Katapang. Pong ghi' bâdâ ngonjhâng, Ka', makè selesai jâ-kajâ, Ka'. Ri'-bâri'eng tadâ' ngonjhâng nga'-nganga'an è roma. Oke. Ngaji, apa nèko bâdâ nga'-nganga'an paèlâ' ghellâ' kok, gitu. Dhâddhi, pong ghi' bâdâ ngonjhâng. Dhâddhi, nèka mangkèn ampon kol 12, insyaallah dhâggi' 1.30 dâpa' ka Dhiyângan Katapang. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', sanaos sambi aghâjâ', mandhâr bâdâ'â manfaatta. Èngghi, Ka'? Ghi sanèka ghulâ pidato, Ka'. Sapora bânnè du-medduwâ pangajiân. Orèng tor kadhâng pas ngoca', "Embo' mè' ta' ngonjhâng sokkor bhâi." Enten bânnè kèng terra aghâjâ' ghulâ, kèng mon ta' èghâjâ'i sampèyan ngantok. Dhâddhi ghulâ ghi' pidato ghi' sanèka, ya aghâjâ' sambi anyanyi, makè kamma nga' nèka. Ya ghulâ yakin ta' kèra senneng kabbhi ka ceramana Kholil Yasin, bânnya' sè lo' senneng. Ya ta' kèra beccè' kabbhi, ya pola bâdâ sè senneng. Sè senneng kasokan ngonjhâng, ya atorè ngonjhâng. Sè ta' senneng, ya masa' ta' èonjhânga ghulâ ka'è. Ta' nèser mon ta' èonjhâng ka'è. Jhâ' alandu'â ta' tao ghulâ. Pon. Saka'dinto, mandhâr tapangghiyâ polè, èngghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.